Karbi Anglong jasemet Karbi akhei atum lake ning kemepik akhei, kanghon kangjinso kethepik akhei apotsi nahok alongri pen le vang setame longle phelang kedo kethak adim abang kepekpondet titik abangke dobinong. Bonta sangprot kipi avo emek nangkangthokpo alam abangke ahok chekokvet. Athe konamana pen kevang keche kebe aso atum beha nangkachoklem amen pen vangpo adim aklong chiridampo. Pejo pejo pen abangke longle kacheraitetji asaisi nangklem rong titik lake theklongpik thangjanglo. Lasonthotsi Jirikindeng Police Station keparlo Durbin Tila arong along Bihar pen kevang keche kebe aso atum aron re pen kalili kalanglang pen beha amen pen nangkedo abirta longponlo. Bangso aputhak arjulongsi KSA lapen media mate pherangke klembang atum chelangsi tongsekot pen adim along an humridamlo. Bangso ahut kethekdam long ateng pulote Bihar pen kevang Bengali pi, Bihari pi akhei atum pe choi keroi amen pensi kedo lapen labangso Bihar aso atum aphan kedo kethak adim kepek ke Jirikindeng BPHC along a chairman Dil Khanal lapen Durbin Tila arong along SDB Narayan Basnet atum henlo. Alanglitum thangnat chininepin Bihar pen kevang Bihari akhei atum aphan kechak lapen Jirikindeng Police Station along setame thangnat alam pale damdepin pusi chinidun. उनका गांव बुढ़ा संगम हम लोग गए हैं बातचीत करने के लिए, ठीक है, वो लिख के दीजिए, हम लोग बैठ पाएंगे कि नहीं। तो अभी उनका नहीं दिया है, तो बोला कि शाम को हम लिखेंगे, समझेंगे, नहीं होगा तो तुम लोग को थाना के कहीं आप से लोग, परमिशन लेके आप लोग यहाँ एंट्री करने से पहले आप लोग थाना से कुछ कागज लाया है? जी, नहीं लाया। तो अब लाएंगे। बाद में आप लोग को कुछ होने से कौन रिस्क लेगा आप लोग को? तो वही तो भूल हो गया है सर। अब मैंने सुबह में जाके थाना से परमिशन लेंगे तो रहेंगे यहाँ पे, यहाँ आने से पहले आप लोग लेना चाहिए था परमिशन। आपका वोटर्स कहाँ पे है? बिहार। Pinpur me non malom PGR VGR alam ki aputhak soluk sodak nangkachesongbom ahut Karbi Anglong along aron re pen beha bepar amen pen dode sangse Karbi Anglong arlo nangkelut ke manghumeme pusi KSA mate Karbi Students Association atum pen jongpon. Lasi labangso Bihar pen kevang a Bihari aso atum aphan prapjin pen ladak pen plungserak nangji lapen aron re Bihar pen kevang a Bihari aso atum aphan kechak atum Jirikindeng BPHC along a chairman Dil Khanal lapen Durbin Tila arong along SDB Narayan Basnet atum aphan prapjin pen arpu pen pasu nangji pusi KSA Hamren District Committee atum pen kehang padopon lapen pinrempon pusi KSA atum pen lamthe chepaklang. Ilitum damlo, amat la media sija ta thuma na cheponlo, amatsi non abang ke dampo pusi kipu. Alam abang ke thang dak thak ma badu authorize ta ave. Alangtum illegally si kevang, nat pen si kevang, ma non chedam nangpo pusi nelitum abang ke sodak pen ke Karbi Lo Charli Asong ahin abang ke puthulo, lapen pachedamvek nangpo la, pachedamdepo lapen hala Dil Khanal sitame lapuson chinine amonit non Karbi Anglong along sodak apor ahut lapuson chinine aphan dak kevan abang ke pinremlo lapen ke un asonte la hospital a chairman sitame than nangji ma pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin me matha. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live.